Preparado ya asigun todo mga las cosas para el implementación del seguridad de mga grande-grande cementerio na syudad como na San Roque, que pilit el tres mga pribado y publiko cementerio y aliparte na pribado cementerio del Tumaga. Asigun ko lang hefe del Police Station 8 na sinunok, Chief Inspector Ingming Ladja Ali, quien encargado na seguridad del cementerio na San Roque. Sila ya implementa con el one-way entrance y exit maskin na publiko cementerio para pwede koteha uno por uno con el mga quien ta bisita na cementerio. El otro, sabi, sabi ya sila na tiene mga bawal, instead si Ansina, taliba lang sila. Pero every cemetery, tiene kami police assistant desk. So, tan impose kami one exit, one entrance, one entrance, one exit. So, alyan na exit, man check, man, na entrance, man check si kami. Todo baggages, Asigun pa con ele, el arreglao ya también hasta mga lugar donde para pone con el mga tienda de candela y flores que base na Executive Order number 220 y 221 que hace pasa el alcalde Ben Climaco del más temprano que debe no hay tienda o parking 50 metros desde entrada del mga cementerio. Como na San Roque asigun, designado parking space el entrada del Armor Village, barrio del San Jose Gusu, mientras el tienda, el aquí también na calle del Armor Village, el pone canila. Todo kuan whole stretch cell del kuan del San Roque Road covering aquel tres cemetery. Yan request namin kami para no hay se parking both sides of the road, pati no hay tamen stall. Declaró también one-way el mga highway en camino para el cementerio, como Alina San Roque y na otros pa. El personaje también del Police Station 7, ta encabeza el oficial encargado Chief Inspector Cesar Memoracion. Ya habla que preparó ya también el de la seguridad para na cuatro mga cementerio, como na Cementerio Chino Alina San Roque, Santa Maria, Cementerio Chino na Tumaga, y el Grande Privado Cementerio el Forest Lake Phase 1. El the biggest cemetery aki kanaton si el Forest Lake aquel Phase 1. So el entrance is Sun Street, Tumaga. And then el exit nila Lunsuran. Aquel on del Waya alya na Lunsuran aparte Putik. Preparado ya también asigun el de la mga barikada, que esperanzao el lleva sila na kada sementeryo este domingo. El PNP yari itira que prohibido el llevada del mga armas, kutsilyo, tomada, gambling materials y mga sound systems y reventador. Albert Luna, Dateline Zamboanga.